Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão husu ba instituisaun Estadu hotu atu hahú halo preparasaun ho di'ak molok Timor-Leste sai membru ASEAN iha fulan Outubru tinan ne'e. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira iha Aeroportu Internasionál Comoro Dili, hafoin ba partisipa Simeira ASEAN ba dala 46 iha Kuala Lumpur, Malázia, kuarta-feira, loron 28 fulan Maiu tinan ne'e. Durante partisipa iha Simeira ASEAN ba dala 46 ne'e, ko'alia buat oioin ne'ebé di'ak tebes ba Timor nia aprendizajen, loke hanoin oinsá mak bele halo preparasaun molok tama ASEAN. Ne'e hanesan novidade di'ak no kontente tebes, tanba rai hotu-hotu espera no vontade atu simu Timor-Leste nu'udar membru ASEAN. Nasaun membru ASEAN hotu husu Timor-Leste atu hadi'a an didi'ak no prepara ona fatin, nune'e iha fulan Outubru tinan 2025 ne'e, Timor-Leste ofisialmente bele sai membru ASEAN. Nasaun atu simu Timor-Leste nu'udar membru ASEAN. Ne'ebé sira hotu husu, hadi'a didi'ak ba, prepara nafatin ba, hodi ita iha Outubru bele sai ofisialmente membru ASEAN. Di'ak, hodi ida-ne'e mós fó lembra ba Parlamentu, tanba AIPA, ASEAN Interparliamentary Assembly, Prezidente Parlamentu mós iha ne'ebá, irmán mós fó hatene ba nia, i komu parlamentár sira-ne'e mós fó hatene katak buat hotu ne'ebé presiza liu husi Parlamentu, presiza karik lei karik, ka rezolusaun ruma ne'ebé tenke liu husi ne'ebá, favór ida. Hakaas an ba hodi aprova lalais tiha. I mós apelu boot ida ba iha membrus governu, tanba semana mai ne'e atu haree ona iha ministériu sira maka buat ne'e seidauk, iha ministériu sira maka buat ne'e seidauk, hodi iha fulan haat, hela de'it fulan haat, juñu, jullu, agostu, setembru, ita tenke preparadu hodi iha Outubru ita bele sente katak ita sai ona membru plenu ASEAN. Iha segundu dia, horisehik, ohin temi tiha ona ASEAN nu'udar família, rai ida, ó labele avansa se ó-nia sorin ne'e mós la avansa, tanba ne'e maka kooperasaun sei tenke sai difikulta iha área hotu-hotu. Mas ho tensaun ne'ebé iha mundu, ita-boot sira esplika tempu. Tensaun ne'ebé iha mundu, kona-ba polítika internasionál, husi rai sira ne'ebé poderozus, sira ne'ebé, aquela, sira ne'ebé manda iha mundu ne'e, maka kontente mós haree iha dadeer-saan, iha países árabes, iha Golfo, iha Médiu Oriente, hamutuk ho ASEAN. Hodi reafirma mós oinsá mak ita bele koopera iha fatin, iha área hotu. Saida de'it, sira diskute nafatin hodi haree dehan katak ida-ne'e ami bele halo, ida-ne'e ami bele simu, ne'ebé iha área hotu. Liuliu kona-ba mobilidade ema nian, edukasaun, no fatin sira ne'ebé halo bele temi hotu-hotu. I liután maka iha loraik fali Golfo, países árabes iha Médiu Oriente ne'e, Bahrein, Kuwait, Emirados Árabes Unidos, sira-ne'e, Oman, ho ASEAN no mós ho Xina. Di'ak tebes. Parte tolu grupu tolu, frente tolu ne'ebé ita atu dehan karik katak hanesan triángulu ida ne'ebé hakerek primeiru kompromisu ne'e ba pás, dezenvolvimentu, liuhusi kooperasaun, liuhusi buat hotu-hotu, teknolojia, siénsia, buat sira-ne'e hotu. Ne'ebé di'ak tebetebes, kapás tebetebes, hodi ita bele garante katak enkuantu mundu la'o hela hanesan ne'e, ita la dehan sabraut, mas insertu loos, ita la hatene amanense ida mak akontese, bainhira ne'e sira fali. Portantu, iha enkontru dahuluk ASEAN Summit Hill ne'e, Malázia nu'udar nasaun ne'ebé asume prezidénsia ASEAN tinan 2025, ho tema inkluzividade no sustentabilidade, hodi hato'o ninia planu no vizaun hanoin ne'ebé di'ak tebes kona-ba inkluzaun no sustentabilidade. No Malázia nu'udar prezidensiál ba ASEAN hasai resivensaun boot ida ne'ebé di'ak tebes ba ASEAN 2045. Iha ne'ebá sira aborda buat oioin, hahú husi ekonomia ba polítika, agrikultura, turizmu, rekursu umanu no área hotu. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.